Primeiru ba Amu Papa para halo orasaun ruma ba aban sira ai-ibun ne'e. Ne'e para ami kontente uitoan. Halo nusá maka ita moris di'ak ne'e. Liuliu ba ami-nia família, malaran, atu hetan haksolok nafatin. Atu halo orasaun ba ami iha rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Lori pás no dame, atu ami sarani Kristaun Katólika Timor-Leste ne'e bele hakmatek. Labele hetan tan dezastre barbarak iha ami Timor tomak. Ha'u hakarak hetan husi Amu Papa, maka ne'e paling ha'u dook de'it, ha'u labele besik. Orasaun de'it, amu fó benze, fó orasaun de'it, mós ida-ne'e ha'u kontente. Fó naroman mai ami ai-beba nafatin. Ulun amá sira vida naruk to'o ferik dolar ba mak mate. Nia husu bensa mai ita, ba futuru timoroan.